Medallas en el turno de las chicas de 900 tallas. ¡Va, Mario! El récord, mejor marca de España para el dorsal número 1, Nacho.